Еджакӏо сарэкӏо, сигущыӏэ къыӏонэу. Тхьэм изакъу зишӏэрэ, синэмэ ялъэгъугъэр, ситхьакӏумэмэ зэхахыгъэр, сыгу ишӏыкӏыгъэр. Мыр уиун яӏуи, сэррэ сишъхьэгъусэрэ тырагъэтӏысхьагъ. Зы гъолъыпӏэ фэдиз зэрэхъурэ, ар сэ сиунэ фэдэу хъуна? Чэщ хъунэу мафэ къэс сыпаплъэ. Чэщ къэс сызгъолъыжьырэм, сихэкужъ сэгъэзэжьы, сикой сэкӏожьы, сиунэ сехьажьы. Шхыныр фабэу ӏанэм зэрэтетэу сыкъикӏыгъ. Унапчъэр езгъэтыгъа сӏуи бэрэ сигъэпагъ. Илъэс хъугъэу мы коим тыдэс. Рихьаные фыраусыгъ. Сыкъесэжьырэп. Сиунэ сыкӏожьынэу сыфай. Ау зэраӏорэмкӏэ, зыдэдгъэзэжьын щыӏэп. Тикой щыӏэжьэп, сиунэ ӏутыжьэп. Сыгу мэкӏоды. Таущтэу тыпсэут, сы къытрикӏотыр? Къэнагъэм моу тыдэста? Тхьэм зыфэсэгъази, селъэӏу.